agus fáilte. Hello to all and welcome. An teadal atá an scéal seo aniu ná an Stoirm. The title of our story today is An Stoirm, the Storm. Dús, cé atá sa pictiúr? Cé, who is in the picture? Well, I pictiúr a hain, tá Mammy, Siofra, Sean, Taffy agus Lola sa pictiúr. An bhfuil an clan go léir sa pictiúr? An clan go léir, the whole family? Níl. Níl Daddy agus Oisín sa pictiúr. Tá Mammy agus na páistí sa seomra sitse. They're in the sitting room. I pictiúr a dó, cé atá sa pictiúr? Tá Mammy, Sean, Siofra agus Bert sa pictiúr. Bert 2 men. An bhfuil an clan go léir sa pictiúr seo? Níl. Níl Daddy agus Oisín sa pictiúr a rís. I pictiúr a hain. Cén sort lá atá ann? What sort of day is it? Cén sort lá atá ann? Lá fluc atá ann. It is a wet day, lá fluc. Tá sé ag curbáistí go trom. It is raining heavily go trom. Tá sé gwaifir amwe. It is windy. Tá sé gwaifir. Is tá tintrach agus tornach sa spéir, and there is lightning and thunder in the sky. Tintrach agus tornach, lightning and thunder. Tá scamal duracha sa spéir freisin. Scamal duracha, a dark cloud. Tá Stoirm siúl. There is a storm siúl happening, or there is a storm on. I pictiúr a hain, cad nó céird atá sa pictiúr? What is in the picture? Cad atá sa pictiúr? Tá scábáistí sa pictiúr. Tá telefís sa pictiúr. Tá fuinneog sa pictiúr. There is a window, fuinneog, sa pictiúr. Tá cuineál sa pictiúr. Cuineál, a candle. Tá cuineál sa pictiúr. Tá an cuineál in aice leis an bhuineog. The candle is next to the window. Tá radio an telf. Féachtaí Mammy. Cad atá ó dhéanamh aici? What is she doing? Cad atá ó dhéanamh aici? Tá Mammy ag féachant an telefís. Ag féachant looking at the television an telefís. Tá an nuacht siúl, the news an nuacht, tá sé siúl, it is on. Tá imní Wammy. Tá imní irhí. Mammy is worried, imní. Cad atá ó dhéanamh ag na páistí? What are the children doing? Cad atá ó dhéanamh acu? Tá siad ag féachant Wammy. They are looking at Mammy ag féachant irhí. Tá agla orthu. They are scared. Tá agla orthu. Ní maith lo an Stoirm. Ní maith lo, they don't like. They don't like the storm. Tá agla Haffy agus Lola freisin. Taffy and Lola are scared as well. Féachtaí inis pictiúr a dó. Cad nó céird atá sa pictiúr? What is in the picture? Céird atá sa pictiúr? Tá bogha báistí sa pictiúr. Bogha báistí, a rainbow. Tá bogha báistí sa pictiúr. There is a rainbow in the picture. Tá an Stoirm thart inis. The storm is over. Tá sé thart inis. Tá an grian ag taitneamh agus tá bogha báistí sa spéir. The sun is shining and there's a rainbow in the sky. Tá crán sa pictiúr. Crán, a tree. Bhí an Stoirm go dona. The storm was bad. Bhí sé go dona. Tá na crín seo briste.
These trees na críonn seo, tá siad briste, they are broken. Tá a lán de máiste déanta donna tithe. There's a lot of damage, de máiste, déanta donna tithe. There's a lot of damage done to these houses. Tá brúscar in neach oit. Brúscar, rubbish. There is rubbish in neach oit everywhere. Tá dilóga in neach oit freisin. Dilóga, leaves. There are leaves everywhere as well. Tá dilóga in neach oit freisin. Tá dréimere sa pictiúr. Dréimere, ladder. There is a ladder in the picture. Tá an fear dóiteáin an dréimere. An fear dóiteáin, the fireman. Tá an fear dóiteáin an dréimere. The fireman is on the ladder. Tá cat an dian. Cat, there is a cat an dian, on the roof. Tá an fear dóiteáin ag saváil an cat. The fireman is saving the cat. Tá sé ag saváil an cat. Cad atá á dhéanamh ag mammy agus na páistí? What are mommy and the children doing? Tá mammy agus na páistí ag glanadh. Tá scúb ina lámh ag siafra. Mommy and the children are cleaning. Siafra has a brush in her hand. Tá scúb ina lámh ag siafra. Tá géige an talamh. Géige, twigs or sticks. Tá géige an talamh. Tá géige ina lámh ag mommy agus ag Sean. Mommy and Sean have sticks in their hand. Tá helicopter ag etalt sa spéir. There's a helicopter flying in the sky. Tá helicopter ag etalt sa spéir. Tá fear ag seoladh I mbád. There is a man sailing in a boat. Tá fear ag seoladh I mbád. Mar tá a lán uisce mór thimpeall, because there's a lot of water around him. Tá a lán uisce mór thimpeall.